Hello, hello, tangmang dam maw Zomi? Zovun tawite nuntak a nuam zel hiam ci-in Tedim Times pan khatvei hong muak kik ung. Tuni pen leitung thuthangte pan ding a masa pen in ah Pu Donald Trump in ah gam 12te visa khakcipsa tua tengah Kawlgam zong kihel cih hi ding a, a nihna Pu Donald Trump kumpi sum zatzia a beisa hun lai sangin ah suksia zaw ding ci-in ah Elon Musk in ama zat X a gen. Trump le Elon kikal kilemlohna nasia tektek. Ukraine in Russia drone tawh nuai kik. South Korea President thak kahta. Khalkha 2025, 26 sang ki-ap mi tam. Chin State bup ah khuapi thum bekah sang kihong zo. Tedim Myone sungah tan lang pan tan li ciang basic education sang 20 kihong zo. Tulaitak Zogam khamtung dinmun. Kali Ciau lampi puahna. Kawlgamah COVID-19 kimu kik. Lasiam Chianchan tawh kizom ci-in mi nih SAC in man. Kawlpi pan Oman ah inn nasem numei khat tuahsia. Ciau lui kantanna pan tui kia kimu zo nai lo. Mizo gamah galtaite mi thum mencipna hangin si uh. Matupi pan galtai khangno khat mei in hupin si. Khalkha inn khat kang, mi khat si. Miss Grand International makaipipa le Miss Rachel Gupta kitawng uh cih tuni i gen ding news tua teng ahi hi. A masa penin i gen dingin ah Pu Donald Trump in ah gam 12te visa khakcipsak June kha ni 5, 2025. Pu Donald Trump in a genna ah US gam zinin amau omtan ding sang a valin om overstay le a om suaksuak gamdang mi, gamdang pana guklut a om suaksuakte hangin gam sung, amau i gam sung bitlohna om ahih manin tua pen Biden hun sungin a mi tampi tua danin a lut tam ahih manin ah zong ci hi. Pu Donald Trump kumpi in Kawlgam mite pilsin in sumzonna tawh ahi zongin ah business lam le a hawhpakin US ah a paite amau omtan ding uh sang valzaw a omna hangun Kawlgam mite limlim amau gam vuah visa pia nawn lo ding cih tuni June kha ni 5 ni in ah US hun June kha ni 4 ni hi in ah Kawlgam, Asia gam, Asia hun ni 5 ni in ah gen hi. Tua visa a khaktan a ban gam 12te in ahih leh Afghanistan, Myanmar, Chad, Republic of the Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan le Yemen cih teng ahi hi. A nihna dingin ah Pu Donald Trump kumpi a sepzawh a sum zatzia pen a beisa hun lai sangin ah suksia zaw ding hi ci-in ah Pu Elon Musk in ah ama i zat X tungah gen hi. Ni 5 June 2025. Pu Donald Trump i Beautiful Bill a kici kumpi sum zat ding vai lian mahmah khat tulaitak Senate ah a kikup laitak hi a, House in a thukimsa ahi hi. Bill vai tawh kisai Republican senators tampi thukim zo lo ahih manin Senate ah awkcip phot ahi hi. Republican Senator Rand Paul in bel tax cuts pen khantawn ading bawlsuak dingin, tawn ading bawlsuak ding hi a, ahi zongin US te sum leibat US dollar trillion 5 khan ding a kihel pen ka ngaihsun zo kei hi ci hi. Tua lakkhiat ding Republican tampi in lunggulh uh ci hi. Elon Musk pen ni 130 a cin khit zawh ciang special government employee le DOGE pan paikhia a, President Trump tawh a nunung pen kimuhna White House ah nei uh hi. Tulaitak President Trump i sum zat ding vai a lungkim lohna ama X account panin ah pulak khiatna nei a, hih bill tungah lungkim lo ahih manin kumpi sungah a semsuak nawn lo zong ci hi. Special government employee khat in ni 130 ciang sem thei a, a sep nop lai le khan thei, extension bawl thei hi mah taleh Elon Musk in a paikhiat ding khensatna nei ci hi. Pen Momno News Media USA panin ah i laksawn ahi hi. A thumna dingin ah Trump le Elon kikal kilem lohna nasia tektek June kha ni 6, 2025. President Trump le Elon Musk te kikal kilem lohna kimawhsakna nasia tektek a khat le khat kinialna kammal tawh khahkhia tek uh hi. President Trump i mega big bill a kici agenda spending bill tungah Elon Musk a thukim lohna pan kilem lohna kipankhia ahi hi. Elon Musk in ka big bill hong thukimpih loin hong langpan pen ka dah mahmah hi ci-in President Trump in a genkhiat lam Fox News ten suaksak uh hi. Zani in Elon Musk in Congress members le mipite tungah President Trump i big bill pen thukimpih loh ding le vote khiat loh ding genkhia hi. Tuni mahmah in zong Elon Musk in 2024 election lai panpih kei leng Trump in kumpi ngah zo lo ding, ngah zo suak ngei lo ding, kumpi zong suak ngei lo ding hi ci-in a genkhiat lam Washington Post ten suaksak uh hi. A kizomin Elon Musk in billionaire te i government contract tampi beisak lakhia ahih manin mi tampi nasep a neih nawn loh vai President Trump in a mawhsakna gen hi. President Trump in tulaitak Elon Musk a ngahsa government contract khempeuh ka beisak ka lakhia ding ci-in thuhkikna nei hi. President Trump kumpi kipat cil lai-in ama advisors te lakah a muan mahmah mi tampite in Elon Musk mun tampi piak loh ding le maipha tam piak loh ding warning piakna nei uh a, ahi zongin Trump in mang loin Elon Musk maipha pia in mun pia lua ahih manin buaina tampi hong piang hi ci uh hi. Elon Musk le DOGE hangin ah kumpi nasemte le contractors company nasem tul tampi nasep khawl uh bek tham loin kumpi agency tampi beisiang kiphiat siang ahi hi. Elon Musk in kumpi sung ama company ukdan gel dan tawh kalsuanpih sawm ahih manin ah Republican makai tampi a kipan mi tampi ten thukim loin diksa lo uh ahi hi. Republican sungah President Trump le Elon Musk kikal kilem lohna hong gol tektek ding patau mahmah uh a, 2026 kum lang kiteelna midterm election ah Republican Party in gualzawhna ngah nawn lo ding ciang dong patau uh ci-in ah gen uh hi. Ukraine in Russia te drone tawh nuai kik uh. June kha ni 2, 2025. US in Ukraine le Russia kilem nading a gengen laitakin Russia in nung deuh mah in ah Ukraine nak kap uh ahih manin ah Ukraine lam panin zong drone tawh Russia te a vanleng uh hon khat nuaisak kik uh ci hi. June kha ni 1 ni-in Ukraine te in Russia te galvanleng drone tawh hon khat kapsak ci-in gen uh hi. Istanbul gam le Turkey gam panin Ukraine te Russia a kap uh ahi hi. Hih a kapna hang un Ukraine President Zelensky in a genna ah kum khat le a lang bang kilem ding ka ngak uh, hih danin ka kap ding uh a kiging kholsa phitphet in a om uh, a om ka hi uh hi ci-in ah gen hi. Hih a kapna hang un ah Russia te vanleng 40 val kisia ci-in ah kigen hi. South Korea President thak kah ta. June kha ni 4, 2025, South Korea President thak ahi Mr. Lee Jae-myung in mipi mai-ah kiciamna nei ta hi. Amah pen South Korea kumpi a 21na ahi hi. Tuma kha 6 kim pawlin a kumpi luipa un galkap aana tawh thu hong pulak ciangin a gam sung uh buaina hong om manin tua panin kiteelna a nei phah uh ahi hi. Tutung kiteelna a Democrats Party in 49.42% tawh zo in People Power Party in 41.15% tawh a lel uh ahi hi. Tua hi in Mr. Lee Jae-myung in 2022 a kiteelpi vuah a kumpi lui Yoon Suk Yeol 1% tawh a lelh hi in tutung in bel kiteel kik ah a zo hong suak hi. Leitung thuthang tawh kisaina tua teng i gen phot ding a, tu-in ah khamtung gam thuthang tawh kisai i gen leuleu ding hi. Khalkha 2025, 2026 sang ki-ap mi tam. June kha ni 2, 2025, Chin State i khuapi ahi Khalkha ah tukum sang ki-ap mi tampi tak om ci hi. A hangin Falam, Thantlang le Matupi cihte panin kizuan ahi hang zong ci hi. Sang ki-ap hun pen May kha 22 pan June kha ni 1 ni dong zong ci hi. Nungkum Khalkha a sang naupang a ki-ap mi 4361 om ci hi. Chin State bup ah khuapi thum bekah sang kihong zo. June kha ni 4, 2025. Tukum sang kihon pen June kha ni 2 ni hi-in Chin State bup panin khua thum bekbekah sang kihong zo lai ci hi. Khalkha, Tedim le Khaikam bekah sang kihong ci hi. Tukum pen nungkumte sangin sang kah tamzaw tham ci hi. Khalkha a kumpi sang li kihongin private sangte zong nuamtak kikah in nungkum sang mi tamzaw ci hi. Tedim ah mun khat bekah kihongin ahi zongin a ki-ap mi tam ahih manin Sagolam Thahtit pan Bualzang sangpi ah kitei phei cih thu kiza hi. Tedim myone sungah tan lang pan tan li ciang basic education sang 20 kihong zo. June kha ni 5, 2025, Tedim myone sungah tan lang pan tan li ciang sang 20 kihong zo in tu ciangciang Tedim myone sungah sang naupang 7,000 val sang ki-ap thei ci hi. Tedim myone sung panin sang a hong ding sazian pia sang 60 a om lakah zan ni a de ni ni, ni li ni ciang sang 20 in sazian pia panin lampi hoih lohna le phone line hoih lohna hangin hong pia man nai lo zong om leh kilawm ci hi. Tedim khuapi sungah sang nga kihong khin ci hi. Bualzang sang a kikah theih nadingin nu le pate in sang hahna kinei in kipuah ngiat zong ci hi. Reference pen Chin World Media pan kila ahi. Tulaitak Zogam khamtung dinmun. June ni 4, 2025. Antang lo buang teng khempeuh India lamah tawm man zawgai ahih manin Zogam le India kizopna lampite mipi in khut khat tawi khe khat khai bangin ma i pan tek ding lunggulh mahmah hang. Ci sathau haza savan satpiang dai luah moh tuamtuam khedap but ek lei cikhum ak tui sik, sikkang, cement, solar battery a kipan nisim i vanzat i nek i dawn pen za ah 80 bang, 80% bang India kisawk hita ahih manin India le Zogam kizopna pen mapan kim tek ding lunggulh mahmah hang ci-in ah Ta Mang No in ah amah i Facebook social media tungah gen hi. Kali Ciau lampi puahna. June kha ni 4, 2025. Kali Ciau lampi tung a om kaptel le tui tawh kikal tuk lai in ah lampi a siat luatna mun sel phei pen leitung buptel tuivon tawi kaptelte in Zogam Zomite bek hi lo mi tampi phattuam nadingin amau sum pek khat pek nih kikaikhawm in a hanciamna uh tawh lampi a kipuah na hi hi, ci-in ah Kaptel Road Maintenance Committee te in ah amau i social media tungah a at uh hi. Tu-in ah Kawlgam thuthang tawmkhat i gen nuam hi. Kawlgam ah COVID-19 kimu kik ci-in ah June kha ni 4, 2025. Zani June kha ni 3 ni in ah SAC cidamna lamte in ah a genna vawh COVID-19 Kawlgam ah a nei mi 17 om ci uh hi. May kha 25 panin June kha ni 1 ni dong mimal 1,778 kisit in tua lak panin mi 17te positive ci mawk hi. Hihte pen Yangon sung bek hi-in COVID center mun 12 ah a sit uh ahi hi. Kawlgam lasiam Chianchian tawh a kizom ci-in mi nih SAC in man. June kha ni 3, 2025. April kha 13 ni le May ni 8 ni in SAC in Mandalay pan numei khat le Yangon pan pasal khat amau tegel lasiam Kawlgam a sudaw Chianchian tawh online van zuak khawm uh kizopna om ci-in man uh ci hi. SAC te genna ah amau a langpang peuhmah online panin a lehdote kiman ding ci-in gen uh in mi pawlkhat zong mat ding sazian in nei uh ci hi. Tu-in ah thu tuamtuam kong tangko leuleu ding hi. Kawlpi pan Oman ah inn nasem numei khat tuahsia. June kha ni 3, 2025, Kawlpi Santa khuano ah a teng ahi Mai Thian Nei Rem, kum 22 pen zani June kha ni 2 ni-in a nasepna Oman ah bizu a khinna panin a bizu in delh in hong nusia cih thu kiza hi. Siavuante in a pumpi a vel ciangin a sin le a kalte na kisia khin ci-in mukhia uh hi. Amah pen 2023 November kha in Oman a tung hi-in a inntekte in vai om bangbang mawhpuak la ding uh ci-in Kawlgam lam puaisate le palai zum tuamtuam tawh zong kihona nei khin uh ci hi. Ciau lui kantanna pan tuikia kimu zo nai lo. June kha ni 3, 2025. May kha 31 ni in ah Sani ni in Ciau lui ah tuikia June kha ni 3 ni dong kimu nai lo ci hi. Pu Do Khan Lal kum 42, Ngalbual khua, Myanmar Kawlgam in Ciau Lui, Zote khua, India le Phaltang Bulfek khua, Myanmar kantan sawm ahih leh kantan zo loin tui in taisuak hi. India lam pan Kawlgam lam zuan ding hi a, midangte in zong pai lo dingin kham kei mah taleh kikham zo loin pai teitei hi ci uh hi. Tui tam lua ahih manin kuaman kidelh ngam lo cih thu kiza hi. Suakta maw, suakta nai lo cih tuni dong bangmah kithei kik nai lo ahih manin Sub Headquarter Young Mizo Association Champhai SYMA te in Ciau Lui dung a om YMA branch te na mitvak tek dingin ngetna thusuah bawl uh ci hi. Mizo gamah galtaite mi thum mencipna hangin si uh. May kha 31, 2025, Mizo gam State Champhai DC Vaphai khuano ah 31 ni nitak nai 4 pawl in Kawlpi a teng Vutbuak khuami kum 71 a pha Pu Leng Kho Thang a kum 48 Pi Lal Neih Thuam i le nau a pai lai a nau kha 4 a pha pan amah kum 34 a pha ahi Pi Lal Rem Niang i te a inn sapna uh guah tam lua in kicim ahih manin a munah si pah uh ci hi. Pi Lal Rem Niang i i a pasal ahi Pu Pek Ming Thang a le a dang khat Lal Zam a amaute gel bel liam pian samin suakta sam uh ci hi. Hong nusia teng thum bel tuni mahin Vaphai ah kivui pah ci hi. Tuni sun hunin zong mencipna hangin Sanchip khua ah pasal khat si cih thu kiza hi. Matupi pan galtai khangno khat mei in hupin si. June kha ni 6, 2025, zani sun 12 kim pawl in kum 20 a pha pan Salai Su Wen Nai pen Mizo gam Lawngtlai a galtaina mun ah nuntak zonna sum thalawh in kumpi zato khat ah tembaw si khala a zutna pan in a inn dawn le meikhau kinai lua in mei in hup lum ci mawk hi. Zato kipuak hi mah taleh dam zo nawn loin tuni kivui ding ci hi. Amah pen a unau sung vuah a u pen hi in a nu a pa a sanggamte i kingak mahmahna uh tangvalno mihoih khat ci hi. Ama nuai-ah nau numei li le nau pasal khat nei in a nu le a pa tawh zong om uh ci hi. Amah pen NUG te sang honna ah tan 12 a zo khin hi in Matupi khangnote le a pawlpi sung uh a dingin a kizang thei mahmah mi thupi a pammaih mahmah khangno khat zong ci hi. Khalkha ah inn khat kang mi khat si. June kha ni 6, 2025, zani a den ni 5 ni zan 12 pawl in Khalkha le Matupi kizopna lampi tungah a om U Ram Cung a inn kangin khuadang pan inn nasep a huh khat tua sungah kangin si ci hi. Tua inn pen amaute na inn hi loin biakpiak nadingin a inn gei vuah a lam uh hi in amau bel a sungah om lo uh ci hi. Bang hanga kang, koi dana kang cih kithei nai lo ci hi. Inn dang bel lawhman sam loin kiphelh man ci uh hi. Tuni a tawpna, i news tawpna dingin ah Miss Grand International makaipipa le Miss Rachel Gupta kitawng uh cih thu hi. June kha ni 1, 2025, MGI Miss Grand International 2024 a dingin winner a ngah hi Miss India Rachel Gupta in MGI te cih bang mang zo lo ahih manin ama tang dingin Miss Philippines kiseh hi ci-in May kha 28 ni-in MGI in pulak khia uh hi. Rachel Gupta in a genna ah bel hong sepsak uh le i ngahna kituak lo, sum zat ding na tawm kicingtak hong pia lo uh. Hih bangin midangte a thuak ding deihsak kei ing ci-in ama social media ah video kizaih in ah kapkawmsa in gen liang hi. A video te i etsuksak ciangin ah MGI makaipipa ahi Papa Nawat in Miss Gupta pen India pan ahih manin a MGI product te uh Miss Gupta hangin India mi 1.5 billion kim bangin a lunglut ziahziah ding a sa uh hi le kilawm hi. Tua hi in a thudotnate vuah bang hangin India te in hong support lo hiam cih dan pian mawhsakna dotna nam khawng dong zel uh in tua video tawp dong na etsak manin lungdam hi. Subscribe na mek nai le subscribe hehpih takin na meksak inla, like, share, comment cihte tawh zong thang pia lai un cih hong thum nuam lai ung. Lungdam.